Hayırlı günler, hayırlı cumalar dostlar. Tatlı bir rüzgar var. Ama böyle işte bizim de biraz ailece moralimiz bozuk olduğu için neyse iyi haberlerle moralimiz iyice düzelecek. Evet, Mabel Matiz'e İçişleri Bakanlığı da ayrı bir soruşturma açtı. Çünkü şarkının sözleri müstehcenlikten öte biliyorsunuz farklı şeylere yönlendiren ve normal bir kadının bir erkeğe olan aşkını anlatan bir şey değil. İğrenç, yani her şeyle iğrenç. Fakat bakıyorum o iğrençliği de ya her türlü kötülüğü savunmak zorunda mısınız ya? Bu kadar kötü olmak zorunda mısınız? Yani siz yani medeniyetli ve medeni olmayı bu kadar yani aldınız değil. Yani iğrenç ya, mide bulandırıcı ama bakıyorum deli gibi savunuyorlar. Radyolar Mabel Matiz şarkısı çalıyor sürekli diğer şarkılarına. Ne o? İnat yapacaklar. Ama bir gerçek var. Bu zihniyet çok daha inatçı ve çok daha böyle kendi doğrularında dik geliyor. Muhafazakar insanlar ise ay çok kötü o kadar. Sana dokunmayan bu zihniyet 1000 yıl yaşasın misali yaptığın için sen çok olsan da sesin az çıkıyor. Ya da az çıkan o seslerin içinde en çok sesi çıkan biz oluyoruz. Hacılarımız, hocalarımız çok suskunsunuz ya. Başörtülü söyleşi yapanlar falan. Yani ucundan geçip aman konuşma demesinler. Sizin kendinizi parçalamanız lazım bu konuda ya. Şöyle kötü. Çocuklarınızı yapmayın, izlemeyin. Bu kadar. Parçalayın kendinizi ya. Herkes tıkırına bakıyor. O yüzden de toplum düzenliyor. Evet. Herkese iyi günler olsun. Hadi bakalım. Görüşürüz. Özel. Niye özel? Çünkü dün sevgili Ramazan'ın bana ta Mersin'den taşıyıp getirdiği, babasının da ona verdiği bahçesinden domates, salatalık ve biberler. İşte kalbe dokunmak bu, samimiyet bu, düşünmek bu. 2 gün önce Bakan Hanım'la olan organizasyonda Ankara'dan Gizem var bizim. Yıllardır görmüyorum. Çok başarılı bir bayanlarımızdan kızımız. Dedi ki Sevda Hanım gelmişsiniz görmedim, mesaj attı. Fotoğrafını attı, ben biraz değiştim dedi. Tanımazsınız belki. Ben de dedim ki ben seni kalbinden tanırım. İşte o insanların kalbine dokunduğunuz zaman yıllarda geçse o samimiyet, onu kalbinden tanırsınız. O iletişim, o farklı bir şey. Anlatabiliyor muyum? O da gülümsedi, hemen tanıdım tabii ki. Yani o samimiyet, o içtenlik, evet, kalbinizden tanıdığınız insanlar varsa kıymetini bilin. Hepinizin güzel kalbinden öpüyorum.